क्या देखने आए? बोल रहा था क्या जो भोला बाबा के मंदिर गए थे पूजा करने के लिए तो लड़की था वो लड़का बन गया। लड़की लड़का बन गया? हाँ ऐसे बोला था तो हम ये हो सकता है क्या? हो सकता है भगवान का जब मर्जी होगा तो होगा क्यों नहीं। देखिए देखिए यही वो लड़की है, लड़का बन गई है, लड़की लड़का बन गई है। मोबाइल हटाइए भैया थोड़ा, हम बातचीत करने का प्रयास करेंगे। इधर आइए, इधर इधर आओ बाबू, इधर आओ इधर। देखिए देखिए Oh my god, horsani horono buruni jelangi thangka tabung buti he kaisa koktum news social media wo kasawi phekya norok khana kai bisesa kala kintu mono kubu je social media tabung viral ngi tongo horsani horono burui jelangi thangka hanui amo bokunu surgery khaijege karui ngi norok o koktun ba o mangpli ba o viral video numam pore norok saide mano uchungka o bidu boroni bojagone mo patimung tai bahake buriba horsana horono jalangi thangka ojoto sumuro norok saimana ujung khana hadike norok nai tongde ani chena no paisak angrong no detail ka sawi khana rene tabuk social media o bidu kaise jeheno viral ngi tongo 14 বছর umoni buri busa horsana horono jalangi thangka hane te apatimung boroni hingakai kasoi phekemo biharni Madhepurani hinui biharni Madhepura wono 14 বছরni buri khoroksa tongo aburini emango horsa Mahadev ba Bwrwi horobono phai dorsan phaimani te bono samani je nung burini jalangi thangnai hinui amabai o buri jepuru tanjino mutairine thangka afuru hingakai bo burini jalangi thangka hinui social media wo tai koktoma channel logo phaio o buri daba khai sabakya tai a koktoma ba a news khanaman pore gana gini nogo tongnai borok bono phai naipekya bini sak mangno nagi check khais nalekya o buri bo bini kubunyo phunna bagai bo bini ri khulugoi bini bisingo chumani underwear khulugoi phunuka aro bo burini jalangmani pusti glukorok nukha amobai amsake bidu viral wngkha amsake okok sori ui thangka je kamini amchani tongmani mo social media o thangka social media ni thangke amo police station o sogikya kubu de ki 14 বছরni umor buri busa tongmani jalangi thangka moba horsani horo Mahadev ni emango phai samama bai amo amsake viral wngkha thangai sogikya ajaga police tai police ulo aburinyo bini physical charge portal khane bagai telangbo thangka kintu video ni dabi je aburini emango Mahadev phamai pore bo horsani horono burini jalangi thangka hanui tam thingka aburi sungni nukhungo kebo chela busa korui borok buri mang sat bun amoni baginyo tabu khungkai bo jalangi thangka hanui social media o dabi wngui tongo ulo police rok jas patal khaikya tai bono telang thamani pore bini physical test khaimani pore kai saimangka a bwrwi kuno bwrwini jalangi thangya bo chalak se kok sai tongo hunui tamni hingkai jebori khugwi underwear khulgoi phunukmani a jaga chlani sinumung maya a jaga o pen bisingo dajak phantok se manu hunui tabuk social media rogo kasawi phaikya hingkai saimangka je ulo a nukhungni borok no sungpuro hingkai saka a bwrwi niji no viral khanani bagui se muti hai nata khayu hunui sai khana rokha ulo hingkai a nukhungni borok rok horsani horono nok talarui bengjani khari thangba ke tabuk hingkai oro borok thangui nugui malai liya hingkai social media o viral tai niji no famous khani bagui borok tamo khaya tong tam drama natok khaya tong noro omangpli nugui makhana emango Bwrwi phai sabai se horsani horose bwrwini jalangi thangkapu amaba kuno surgery khai use naina sidi norok social media o tamo wngui tong tabuk jeheno viral ngakai norok omangpli khnamano pore norok kubi saima khana je tabuk je omo viral ungtongmani mo kaisa fake se kuno kubuya omo kaisa jutsi ngakai norok ani video no sajak like subscribe share khadi mute tebo kai katal video rok manani bagui.